Iai ngkoa rimoa, te mataburo n te bong iraorao ae arana Nei Matamona. E tataneiai neiei n tebotebo i tanrake ni kaitara kaboraken taai. E burumauriaki nanon te taai. E tataneiai n nora te mamira ni maraen tianoia. Ngaia are ngke e ruaki bwa e aki toutoun nanona, ao e a kanakoa buraen matana are te aina ni manenan rangana, ao ai kamira e bikoukou Nei Matamona. Akaoti, tongia, tangia, nakianga, mauteketeke, bue ao ainei te raiti. Bon te kananokawaki bwa a bane ni mate ake a man ma tibue ao te raiti aika tiku. E uotakinakoaki Nei Teraiti iroun taai ao mani kakaki nanon uona te bwa i maini. E tiku bue i te bong iroro. E bongata te tai ao e a tarao te bong. E ueke nanoni bue ni kani kaatibo ma ana karo. E kaota nanona nakon tinana man taku, Tinau, I kan nora ngai tamau. Akea te kanganga natiu. Nako kabaea waau. Aikai bwaai aika a na reke iai am karo. Uoua tiibu aika uraura, teuana uaan te non, teuana te takataka, teuana te buki ni benebene, ao te baena te baeni. I aon kawaina ao e a karoko moa iroun mwaanena n noona te bwa i maini. Antai aram, ao baikara bwaai ko uotia ikanne? Arau Bue, ao bwaai aika I uotia aikai bon uoua tiibu aika uraura. Te baena te baeni, te aina te buki ni benebene, teuana te takataka, ao teuana te non. E a tia ni kaitibo ma mwaanena ao e tuangaki iroun mwaanena imwain nakona. E raoiroi ma ngkana ko tia ni kaitibo ma ngaia ao ko a manga okirai. Ngke e a roko Bue iroun tamana ao e a titiraki naba, Antai tinam, ao tera bukin rokom? Aran tinau ngai bon Nei Matamona. Irou bwa N na butiko bwa ko na anganai te rabakau ao te ataibwai. Ma ngaia are e a kaekaaki ana buti Bue. E anga taai te rabakau ni kateibwai ibukin mwaneabeia Uea are aranaki bwa te namwakaina. E anganaki naba te rabakau ni kabeiari ma tabunai ibukin bonotakiia ao kawakinaia ataei, tauan mauria botannaomata, bonotan mwaneaba nako ao mwamiran taian otoota. Ngke e oki Bue ao e a moana mwanena are Nei Teraiti. E iri neiere mwanena ni wairua ma e aki tokara waea ma a uaua i rarikina. I nanon mwanangaia ao e aki toki ni buobuo rabwataia ao n tokina a tangira. E nora are e a karo ao e a kaunaki nanona iai, ai ngaia are e a kanakoa te on. Te on, nako kabwaraaka waai. E a nako te on ni karanga waia ao e a inako nako moone. N rokoia i moone ao a kaitibo ma aia bakatibu. E kairaki nako Nei Teraiti nako i aon irouia uoman ana bakatibu. E kaneinei Bue ni karokoa n on Nei Bairara. E kan aonikaia ke n iraea ana tabune te unaine arei. Ai ngaia are e a karaba n aki kaotia nakoina. Ngke e a bung taai ao Bue e a kaotia nakon te unaine arei. Ngke e ataia te unaine arei bwa e a bane n reke ana tabune iroun Bue, ao e a tuangnga bwa e na tiku n tantaniia ana karo. E waerioa ni karokoa e roko n te tabo ae Roro. I Roro ao e kaitibo ma te unaine ae arana Nei Temaing. Bon te tia kawakin mwin te nang ni karau are uota te ang ma te karau ae korakora. E tiku irouna man reireina ana tabune. E boni bane ana tabune Nei Temaing iroun Bue bwa e kamwanea n ai aron kamwanean Nei Bairara. Ngke e nang mwananga nako Bue ao e a karautaeka nakon Nei Temaing. Neiko, N nang iangoa te oki, ma ko irai ke ko aki? E rawa. Ma ngaia are e a manga buoka ana buti ao e taku, Ao e uara bwa kanga i nanon arokam te uri ibukin karaoan te ai, ma I a butiko bwa N nang baonna ni waera. E rawa te unaine arei n anga arokana te uri ao e taku, I aki kan anganiko, bon baona waam. Ma aio rongorongon te uri anne. Ai koa nene ni matoa uakana bwa a neniman taari ma te ran ao teuare. Ai ngaia are a koutia naba mani birinako Bue ma te uri. E uti Nei Temaing mani kakirua Bue. E ataia Bue bwa e na bon reke bwa e birimwaaka riki Nei Temaing nakoina. Ma ngaia are e a kararai ana tabune n iangoa kamaiuana. E reke nakona ao e a uotia nako te uri are te uri ni kabuebue ae bwain karekean te ai. Akea bwa e airaki Bue ni karokoa e a roko i Tarawa. E kaitibo ma Rirongo ae kaain Tarawa. E butimwaea Rirongo i nanoni marawa mani kamwarakea. Ngke e a roko Rirongo ao e a titirakinna Bue. Antai am karo? Aran tamau Kirata, ao aran tinau Nei Tetauti. I mamaaka i taari ma i aon Tarawa. Aio au tabo. E tia ao e kitanna ao e bue e waerake. Ngke e a roko iroun mwanena ao e a kaitibo ma buun mwanena ae arana Kirata. E anganaki abana ae Ababu iroun Kirata. E tuanga buuna Kirata. Neiko, N na butiia mwanem arei bwa e na kabwaka te karau. We! We! O! E buti kaain tamau arei bwa a kabwaka te karau. A nori kaain abara. A mate. A kabwaka te karau. Neiko, N na tuanga mwanem arei bwa e nang katoka te karau. We! We! E buti Kirata te reirei bwa a katoka te karau. Ti a nang kainnano n te mariri. Ngke e a tia n toki te karau ao e a mwananga Kirata nakon Bue ni butiia bwa e na katea ana mwaneaba. Bue, uaki ti taiaoka ni katea au mwaneaba. Anai ti tebongia bwa N na katea. Ngke e a tia ao e a nakon Kirata ao n tuanga bwa e a tia ana mwaneaba.